That your barber good o. Na that guy na careless human being. I just dey manage am. Say just dey touch my hair, AC dey blow. I say, chai, oh no, this guy dey trouble. At times he dey do rubbish mistake. Wetin dey happen to your car? Yeah, mo gbé o. Park, park, mo kò say, Jesus Christ. You sure say your plug dey well? Na the thing dey well. Motor wey I work last week. Mo kò check the bonnet now. Wow. Yeah. Na wa o. Mo kò check the bonnet. Ah. E be like the plug don comot. I don tell you make you stop to carry motor go Oga Eproko place. I see person wey buy, I go buy. How you go sell this motor? If motor too sharp, na wrong mechanic na you dey give this car. Mechanic wey I do last week. Again, I wan come do am this week. Who dey work this motor? Na my friend Akporoko. Akporoko na native doctor or na mechanic? Na mechanic na, wetin you dey talk? Bros, you don hear about Palmtech? I dey hear of Palmtech Oil and Gas. Oil and gas dey. Palmtech still get auto land, dem still get auto parts. Wetin dem dey do now? Auto parts, bros, you go fix everything for, you go buy everything for this engine. You mean say if I carry this motor go there, my problem don solve? Bros, we dey go auto land with this motor. So how I go take get them? Make I give you their number now. You fit see Palmtech, shey you dey Facebook? You fit see Palmtech everywhere now. Palmtech dey Facebook now. Palmtech Group. As you just check Palmtech Group, you go see them everywhere. So my brother, how I go take get their number? Bros, collect their number. 0700 Palmtech. My brother, which one be 0700 Palmtech? Type am now, 0700 72 68 324. You don dey call am? Bros, I don dey go. Bike. I like, you wan leave me there? Bros, I no come this world to suffer. Ah, you never reach like that na. Abeg, go Palmtech now. Hello? Okada. Ah. Is this Palmtech? Ẹ ṣé o. Ah, my brother. Abeg, call me when you don finish. So that you go carry me go. Palmtech Autoland. Extra care for your car. Extra mile for you.